Hoy es martes 4:29 de la mañana de la segunda semana de abril del 24. Este ruido que se oye es el ruido, te allá abajo un poco, es el ruido que se oye todos los días en la mañana. Es el viento fuerte que viene de las montañas. Es un viento muy fuerte. Estoy aquí en mi cuarto, aquí en Valinda, California. A rato voy para trabajar. Ok, bye guys. Bye.